dignidade do povo de Timor-Leste. Loron di'ak nafatin ba maluk telespetadór sira hotu, GMN nian, ne'ebé iha Timor, no mós iha mundu laran ne'e ne'ebé namkari iha fatin sira seluk ne'ebé mak oras ne'e asiste karik programa ida-ne'e. Hasoru malu fila fali ho ha'u, Padre Bento Barros Pereira, iha programa Oras Ida, hamutuk ho ita-nia konvidadu ne'ebé oras ne'e prezente iha ne'e, depois de tempu ida-ne'e ne'ebé maka ita pasa hamutuk ho pandemia mundu nian ne'e. Nune'e, haksolok tebes ita hasoru malu fila fali, atu ita bele fahe ba malu esperiénsia moris nian, hodi ita bele kontinua moris nafatin hanesan ne'e di'ak hanesan ita hotu hakarak. Ha'u, bom, loron di'ak no benvindu ba ita-boot, mai iha estúdiu GMN nian atu fahe esperiénsia kona-ba moris ne'ebé maka ita-boot iha. Ha'u de'it ita-boot atu aprezenta ita-boot nia an ba, moris iha ne'ebé, naran saida, atu ita bele kontinua. Ha'u-nia naran Floriano Mariano de Carvalho. Moris iha Fatubesi, 15 de dezembro de 1953. Simu sakramentu batizmu 12 de outubro de 1954. Sobre o número 69, livro 7, folha 9. Primeira komuñaun iha Koléjiu Infante Sagres Maliana, dia 31 de maio de 1965. Sakramentu Krizma iha Parókia Becora, dia 15 de junho de 1969, husi Amu Bispu Dom Jaime Garcia Goulart. Hanesan, husi ita-boot nia aprezentasaun ne'e, hatene, hatudu kedas mai katak ita-boot katekista ida mós, ne'ebé maka iha Fatubesi ne'ebá. Sin. Moris mai husi família ida oinsá maka ita-boot koñese ita-boot nia família rasik, família ida oinsá maka ita-boot hola parte ba? Família, señór padre, família simples. Aman ema kapataz agríkola husi empreza SAPT. Por akazu, ha'u-nia inan hatene uluk liu uitoan mós husi eskola, husi koléjiu. Maibé ha'u-nia aman ne'e haree primeira klase lee mós ladún loos. Hakerek letra mós kleur hela. Ferik lae, hakerek di'ak uitoan, lee mós kapás. Tanba iha terseira klase atu ba kuarta klase hamutuk ho madre sira. Ami iha na'in-tolu de'it. Ha'u, ho biin ida mak kaben ho Reverendu Padre Jesuíta ninia maun. Alin feto ida, infelizmente mate iha Funlaran iha 1975. Na'in-tolu de'it, entaun agora falta de'it ita-boot na'in-rua. Na'in-rua. Depois de hetan fali dezastre ida husi 15 de maio 1965. Kuandu iha Parókia Ermera iha sakramentu Krizma iha ne'ebá, ba husi Dioseze Dom Jaime Garcia Goulart, atu ba fó sakramentu Krizma ne'e. Husi sarani sira husi Fatubesi mai to'o Ermera, uza de'it kamioneta ida kuaze 80 pessoas iha laran. Maibé kuandu kareta ne'e fila, tak fila. Entaun rezulta mate 21. Rua mai mate Hospital Central. 80, iha 1980. 65. 65. Rua mai mate Hospital Central Dili, 19 mate kedas iha fatin. Entre 21 ne'e, ha'u-nia inan mós iha laran, ha'u-nia avó feto, ha'u-nia inan iha laran, maun kiak ida ho primu irmaun ida. Na'in-tolu ne'e mate iha Fatubesi, lakohi iha Fatubesi, kaixaun ida de'it, rai-kuak mak ida-idak nian. Maun sarani ne'e mak lakohi iha Dili, Santa Cruz. Hanesan, istória, ha'u-nia ne'ebé mak ko'alia daudaun husi ita-boot nia família ne'e, maski família ho karakterístika hanesan daudaun ita-boot deskreve mai ne'e, maibé ambiente familiár nian ne'ebé maka momentu ne'ebá ita-boot koko. I depois ita bele dehan katak koko husi ambiente familiár ne'e para atu harii ita-boot nia moris. I hakat ba atu moris familiár. Ambiente familiár ida oinsá mak ita-boot koko? Sin, señór padre. Ambiente familiár ne'e, ha'u atu dehan katak ha'u-nia aman, ha'u-nia inan kaben iha 1945, depois da Segunda Guerra Mundial. Ne'ebé ami ne'e moris mai ne'e hanesan, la'ós dehan katak preparadu, maibé sufisiente atu bele moris iha vida ida ke hakmatek. I koñese mós Maromak. Ne'e desde Fundamentál. Sin, desde 1945, kuandu ha'u-nia aman simu sakramentu kaben depois da Segunda Guerra Mundial. Moris hakmatek. Sira-ne'e ida la'ós hala'o knaar hanesan katekista, lae, hala'o, sira-ne'e hanesan dehan ba señór padre katak ha'u-nia aman hanesan kapataz agríkola iha empreza SAPT, i no servisu doméstiku. Servisu, iha uma. Servisu iha uma de'it. Agora, ita-boot nia vida infánsia, iha, a nivel edukasaun nian, liuliu edukasaun formál nian hahú oinsá no hahú iha ne'ebé? Hahú eskola infánsia nian iha Parókia Ermera, iha 1963. Maibé dala ruma sábadu ba uma atu fila ne'e kusta uitoan, manhã tun, manhã sa'e. Entaun, em 1963, ha'u-nia aman ho inan hanoin di'ak liu haruka ba Koléjiu Maliana. Ne'ebé em 1963 ba eskola Koléjiu Infante Sagres Maliana. To'o 1965, akontesimentu ida oinsá dehan katak dezastre iha Fatubesi em 1965 ne'e. Prontu, fila fali mai, labele bá tan Maliana tanba hela de'it ha'u-nia aman mesak. Altura ida seidauk, ha'u-nia inan seidauk mosu ba dezastre ne'e. Talvés ferik iha tiha ona mehi ida atu hanoin atu haruka ba semináriu. Maibé ferik mate tiha, katuas mós la iha tan ona intensaun ba ida-ne'e. Terus tun mai Dili, tun mai Dili. I repete fali terseira klase tanba altura ne'e ha'u sunu ba ezame terseira klase iha Maliana tanba akontesimentu ne'ebé ferik mate iha dezastre. Konta ne'e. Mas kuandu mai eskola iha Ermera, i depois fila fali ba. Ne'e eskola, com certeza, iha ona eskola misaun nian tama tempu ne'ebá, iha eskola misaun nian de'it mak iha. Ne'e katak ita-boot sira kuandu mai eskola, tenke la'o husi Fatubesi mai to'o Ermera no hela iha ne'ebá semana tomak i depois mak fila. Sin. Hela semana tomak. Hela iha ne'ebé, hela fatin iha misaun mak prepara ka ou iha maluk sira ka? Iha família sira. Depois mak sábadu dala ruma, sábadu ne'e sempre feriadu, fila ba uma. Maibé bá ona, mas ohin ha'u dehan ba señór padre, katak atu fila ne'e mai ne'e oioin. Entaun katuas ferik sira deside, dehan di'ak liu haruka ba Koléjiu Maliana. Ne'ebé bá tiha Maliana em 1965. Saida mak halo atu fila difisil? Tanba dook ou tanba la iha interese estudu ou tanba iha fatin estudu nian mak la favoravel ou oinsá mak ne'e? Tanba dook, depois padre Manhoso uitoan, tanba ami na'in-tolu de'it, feto rua, ha'u hanesan úniku fillu. Ne'ebé, aquela mania de aman ho inan hadomi be, de mai dala ruma ita la hanoin atu eskola ida. Hanoin hela ba uma de'it, hanoin hela ba katak tenke haat tuir ita-nia hakarak. Se la hatene katak iha uma mós kafé, kafé hein hela, kafé luan, kafé to'os sira-ne'e dala ruma hein hela. Sin, kafé, iha duni ne'ebá, kafé barak, altura ne'e kafé barak. Kuandu muda fali ba Maliana, ba iha eskola, kontinua iha eskola misaun nian. Buat diferensa saida mak ita-boot haree entre eskola iha misaun iha Ermera, ou no iha misaun Maliana, ka tanba iha de'it misaun nian, entaun kontinua iha karakterístika ne'ebé hanesan? Iha Ermera ladún nota buat ida tanba eskola ita hela iha uma. Maibé iha koléjiu ita aprende buat barak. Liuliu ita haree servisu sira. Dixiplina iha koléjiu. Hanoin buat di'ak no buat barak. Maibé servisu mós todan. Altura ne'ebá servisu todan. Halo to'os. Lalin batar. Dadeer-saan tenke bá ke'e ai-farina. Buat hotu la'o ho nia programa, oráriu. Ne'e só estudante sira de'it mak halo ka superiores, profesores, no sira seluk servisu? Profesores lae, profesores sira iha oras para sira hanorin, sira tenke bá hanorin. I kalan profesores pikete. Hanesan ohin kalan ida bá toba iha dormitóriu, aban tenke troka fila fali. Padre seluk, profesór seluk bá tama fila fali. Ya, akaba iha sá tinan? Hanesan ohin ha'u dehan katak 1965 mosu dezastre ne'e ha'u labele eskola tan ona iha Maliana, mai fali Dili. Ah, sin. Portantu, la kontinua. La kontinua, sin. La kontinua hotu iha ne'ebá. Mai kontinua fali iha Dili. Sin. Iha terseira klase. Iha eskola primária, agora daudaun liseu nian kotuk bá. Uluk iha eskola primária. Sin, eskola primária, mana. Eskola públika ou eskola? Públika, sin. Eskola públika nian. Nune'e mai termina iha ne'e kuarta klase? Terseira klase, depois ezame liu tiha husi terseira klase, kuarta klase. Kuarta klase fila tiha ba Fatubesi, prontu. Atu mai matríkula hotu ona fatin mós la iha. Prontu, dezenraska tun sa'e, hetan fatin iha Becora. Iha altura ne'ebá Madre Josefina Afonso. Talvés mate ona karik. Padre Afonso. Nia feto mak ajuda ha'u iha Becora. Iha sai kuarta klase iha Becora. To'o ezame kuarta klase mós, señór padre, dala ruma ha'u dala ruma be ladún iha interese, ladún fó atensaun, tenke trata billete de identidade, rekoñese sinál abertu iha tribunál. Susar la halimar, atu bá ezame ha'u dokumentu la iha. Entaun, prontu, señora Madre Josefina mak ajuda ha'u halo dokumentu sira-ne'e. Antes ba oin, mas ne'e tanba burokrasia iha momentu ne'ebá mak hanesan ne'e ka, ou difikuldade iha dokumentu sira ne'ebé ita mak tenke buka rasik? Não, burokrasia mak ezije duni. Tenke la'o duni hanesan ne'e. Prontu, sai kuarta klase iha eskola Becora. Feriadu, fila fali. La iha ona mehi ida hanesan ohin ha'u-nia inan Simora dehan katak atu bá semináriu. Mas tenke mai nafatin Dili. Mai Dili bá eskola iha Eskola Industriál Komersiál Profesór Silva Cunha, koñesidu por Téknika, atuál UNTL. iha 1970. 70 ha'u konsege hasai tiha primeiru anu. Atu ba segundu anu to'o tiha primeiru trimestre. Eskola nia ezijénsia forte tebes. Husu buat oioin. Haree ba ita-nia kapasidade limitadu. Ha'u Ma buat sira husu daudauk ne'e. Ita-boot husu buat oioin iha eskola momentu ne'ebá nian. Husu buat oioin sira hanesan ne'e, ne'e hanesan de'it rekerimentu husi igreja nian, husi eskola momentu ne'ebá nian ka, ou husu buat oioin ne'ebé mak dala balu mós ita la iha kbiit atu natoon para atu bele preenxe. Sin, señór padre, hanesan ne'e duni, husu buat oioin ne'ebé mak ita la iha kbiit atu preenxe. Era ba vestuáriu, depois livru, ezijénsia ne'e. Entaun, ita-nia kbiit limitadu. Mas husi sorin seluk ita rona esperiénsia ne'ebé maka ema sira uluk formasaun sira tempu portugés nian agora iha daudaun. No balu agora sei iha no uluk, maibé, maski nune'e, iha husi ezijénsia sira-ne'e, bele forma ema sira kualifikadu. Ita-boot nia testemuñu kona-ba ne'e hanesan. Bele forma duni ema sira kualifikadu. Ne'e loos, señór padre. Mas, ita haree hanesan inan no aman ne'ebé mak iha posibilidade, ne'e sertamente ke to'o duni ba pergunta ne'ebé mak amu husu. Loos. Nah, depois hotu tiha eskola iha kuarta klase hotu? 71, señór padre, ha'u deside prepara. Tanba para atu halo fali saida, fila fali ba uma. Bá fali foti besi. Iha ne'ebá, prontu, haree animál sira. Haree animál mós sente ladún furak. Tenke halo to'os. Señór padre, halo to'os to'o 1974. Mosu ona golpe do Estadu ne'ebé mak Jenerál António Spínola halo iha Portugal, Açores nia governu rasik. Lokraik di'ak ita tuur haraik leten ha'u-nia inan dehan katak, ha'u-nia juventude ida foin mak 22 anos. Atu mate iha to'os laran. Ha'u lakohi ona. Ita-boot seidauk forma família, seidauk? Seidauk, kamu altura si, 22. Foin mak 22. Entaun fila. Rona dehan katak Portugal fó liberdade ba provínsias ultramarinas sira ne'ebé nia koloniza. Angola, Mosambike, Guiné, et cetera, hola parte mós ho ita. Hanesan ohin ha'u dehan, ha'u labele mate de'it iha to'os laran ho ha'u-nia juventude ida-ne'e. Fila bá mete ona ho partidu, embora la hatene polítika, mas mete ona ho partidu, iha ne'ebá konfuzaun boot ona. Depois, raan manas ita bele dehan. Emosionál uitoan. Emosionál i raan manas ita bele dehan. Tanba ita haree buat barak, ita-nia avó sira konta, ita-nia aman sira konta, i to'o ita mós haree, ne'e prontu. Berungu-rangu no herak ne'e. Maibé momentu ne'e, impresaun primeiru, hanesan seidauk ita-boot haktuir mai ne'e, ha'u haree dehan katak impresaun ida ne'ebé mak ita-boot iha kuandu rona notísia ida-ne'e entuziazmu loos. Entuziazmu, señór padre, entuziazmu tebes. Tanba de'it ita-boot rona buat hirak ne'ebé inan-aman sira, avó sira, sira seluk haktuir, ou ita-boot esperimenta rasik situasaun ida-ne'e no sentidu profundu loos ba ita-boot, mak depois kuandu rona notísia hanesan ne'e, entuziazmu loos. Loos, señór padre. Prontu. Mete ona ho partidu. Mas prontu, partidu ne'e di'ak, buat hotu di'ak, mas ikus mai mós konsekuénsia partidu nian ne'e, sei hetan mós dia 11 de agosto 1975, kuandu iha golpe. Maibé ita-boot dehan mete ona iha partidu kuandu rona notísia ne'e i tama ona iha partidu ne'e, ita-boot dehan hanesan ne'e katak hola parte iha partidu ne'e ativamente ou hanesan de'it simpatizante ou hola parte estrutura? Hola parte estrutura. Embora altura ne'ebá idade sei ki'ik, mas labele nafatin tenke hola parte estrutura. Tanba iha ne'ebá ne'e natoon sé mak hola parte. Hotan entuziazmu ida boot hanesan ne'e. Boot hanesan ne'e. Ne'e ami hola parte ne'e. Ne'ebé ami sai konfuzaun boot iha ami-nia atividade ba partidu ne'e. Entaun abertamente atu dehan ba fahe kartaun tunduk laran, ai-laran, sosializa ema, fahe emblema, tenke rejista ema nia naran. Maibé iha foufoun ami sei sonda uluk. Atu hatene loos dehan katak partidu sira-ne'e sira-nia dezeju ne'e memang di'ak. Com certeza, com certeza. Entre amigos, balu mós família, balu dehan katak ida-ne'e, prontu, ami foti ASDT, iha altura ne'ebá. To'o prezente data mós. Ha'u loke atu batan ida-ne'e ona, tanba señór padre pergunta loos ba ida-ne'e. Lae, maibé ne'e ita-boot nia esperiénsia moris ne'e duni livremente atu haktuir, livremente atu haktuir. Desde inísiu ida-ne'e hanesan ohin ha'u dehan, to'o agora, ASDT transforma ba Fretilin, ya, Fretilin nafatin. Nafatin. Sin. Ne'e duni kontinua nafatin, sin, iha liña. Sin, iha liña. Iha liña ASDT, i agora mós, sin, nafatin. Ese istória ne'ebé hahú mai kontinua, sin, iha liña ASDT, transformasaun. Ba Fretilin. Maibé kuandu iha 2002, ita ko'alia uitoan polítika, molok tan fali ba buat ne'ebé mak ita tenke ser kontinua, maibé kuandu iha duni 75, kuandu iha mudansa hanesan ne'e, la'ós ne'e. Iha, kuandu ita hahú ita-nia restaurasaun independénsia foufoun, forma fali partidu sira, i ASDT hamriik fila fali, ita-boot la fila fali? Kontinua. Ohin hatete dehan kontinua na mesma. Maibé iha istória, prontu. Mosu fila fali ASDT ne'e duni ha'u husu. Se calhar fila fali karik, ou lae. Maibé kontinua nafatin hanesan dehan. Kontinua. Ha'u kontinua nafatin. Oke, prontu. Ne'e duni, mas hola parte iha ne'e, iha 75 ninian iha polítika ne'e, iha de'it, iha zona Fatubesi de'it ka iha munisípiu Ermera nian? Iha ne'ebá kuaze rejiaun Ermera. Ita haree katak partidu sira sobressai mak APODETI, UDT, mas barak liu Fretilin. KOTA i Trabalhista, partidu rua ke nunka la sobressai iha altura. Iya, iya. No, no. Iha Ermera. Prontu, orsida ita sei hakato iha etapa ida 75 nian. Mas agora, bisa tinan mak ita-boot hahú forma família? Muito cedo, se pode. 1975, la hatene tanba saida, ha'u-nia ansiedade. Ha'u hatene kaben, situasaun mós obriga. Iha dia 6 de março, 12 de novembro de 1975, haree de'it ba situasaun hanesan ne'e. Às tantas mosu ba iha ne'ebá señór Padre Brito, ha'u hanoin di'ak liu kaben. Tanba ha'u sempre formula hela dehan katak ita la kaben, mas ita sei mate formula ne'e, la hatene ita kaben ba ita salva. Tanba mós situasaun. Tanba mós situasaun, ok. Prontu, ha'u deside para kaben, dia 12 de novembro de 1975. Husi Reverendu Padre Brito. Ah, 75 kedas, eh? Infelizmente, labarik na'in-rua ho inan mate hotu iha ai-laran. Depois kaben, tenke halo fila fali, renova fila fali. Sin. Segundu kazamentu. Dia 16 de março de 1986. 86. Com o Reverendo Padre Mário Belo. Quase depois de 10 anos, eh? Depois de 10 anos. Depois de 10 anos. Kuandu hahú etapa ida-ne'e, etapa moris ida hanesan família nian, ita-boot husik vida hanesan joven, depois hakat ba iha moris hanesan família nian. Buat saida mak ita-boot, klaru, nia iha diferensa, maibé buat saida mak ita-boot koko ba ita-boot diferente husi moris ida ne'ebé antes? Señór Padre nia pergunta ne'e kapás tebes, mas ha'u hakarak dehan mós katak, ho esperiénsia ida agora ha'u atu dehan katak, di'ak liu dehan katak ema ida. Kostuma ema dehan katak, quem diz porquê. Ne'ebé dala ruma ita atu dehan katak ita forma família, para ita-nia hanoin ne'e atu sai para hanesan ema santu ida, ema padre ida, ne'e imposivel. Tanba ita-nia moris ne'e loroloron liuhusi tentasoens. Embora ita fiar an, maibé tentasoens mós la husik ita. Ne'ebé ha'u atu dehan katak, ho situasaun atuál ita bele dehan katak, ne'ebé sei susar nafatin. Ema ida mak atu moris atu dedika loos ba nia família. Anan serka de 50 tal anos ba leten. Tanba ne'e nia rasik aborrese ona nia moris. Nia bele kuda nia hanoin halo didi'ak. Atu bele moris ho nia família ne'e iha pás no hakmatek nia laran. Maibé 50 anos para baixo, hanesan ohin ha'u dehan ba señór padre katak, dala ruma ema dehan mesak katak quem diz porquê, ne'ebé bele akontese, ne'ebé ita akontese, loos bele akontese, akontese, ne'ebé tentasoens ne'e ba ita la falla iha ita-nia moris loroloron. Maibé tenke luta nafatin. Ne'e mak ita tenke hakaas an, oinsá ita bele hakaas ita-nia an, atu bele ita rasik mak determina i deside dehan katak ha'u ne'e mak kaben, ha'u tenke forma família ida ke iha felisidade nia laran. Husi família ne'ebé mak ita-boot iha, ida uluk, i depois ita bele dehan katak pasa tiha, no agora família foun ne'ebé ita-boot forma depois de 10 anos. Hamutuk ita-boot iha membru família nian hamutuk iha na'in hira? Ita-boot nia oan nian hamutuk na'in hira? Sira iha 11. Mate tiha rua, hela na'in sia. Prontu, grasas Maromak nian ida, Maromak bolu ba padre. Ida agora kandidatu ba relijioza. Ida iha agora iha servisu iha liur ne'ebá. Iha Irlanda, Inglaterra? Koreia. Koreia. Ida fali loos ne'e atu tiha ona wisuda maibé tanba estadu de emerjénsia sei para hela. De restu, la iha ona ha'u-nia halimar. Hotu-hotu bele hatene, hakerek bele lee. Maibé só para ha'u nunka gosta atu obriga oan sira ba eskola. Ha'u sempre dehan katak se karik eskola ha'u sei ajuda tan. Maibé dehan lakohi. Mas kuandu lakohi ona? Ha'u mós lakohi atu lakon ha'u-nia osan. Mas tanba sá, tanba maioria família sira ema enkoraja nafatin oan sira, maibé ita-boot iha prinsípiu ida diferente uitoan hanesan. Diferente, só para. Tanba hanesan ne'e. Nia ba eskola, ha'u ba eskola. Agora, se ha'u obriga nia, nia bá, maibé se bá mak nia la ba eskola, nia bá falta. Ba to'os nafatin, ya? Sin, ne'e mak ha'u lakon nafatin, ne'e ba. Maibé kalan kona fasil tebes kalan hamutuk. Entaun, tenke lembra nia biin sira, maun sira, dehan katak imi sai testemuña. Ba nia imi ha'u. Aban-bainrua, kuandu mate tiha mak nia ko'alia barbarak. Imi bele dehan ba nia lae, mak hakarak haruka ba eskola, ó mak lakohi. Ne'e ba ha'u dehan kedas sira-nia, ha'u dehan katak. Tanba oan barak iha maneira ida, ou tipu ida ke kuandu aman mate ona ko'alia liu oioin, dehan katak aman ne'e mete tun mete sa'e, la haruka ba eskola. Mas la'ós hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u kuandu dehan ba sira ne'e, sempre iha maun sira, biin sira, sai testemuña. Ba nia imi ha'u. Ne'ebé prontu ida ikus liu ama agora atu halo 21 anos, labarik ki'ik mós la iha ona. La iha ona responsabilidade, sente hanesan kapás. Dala ruma ita haree ita-nia maluk balu preokupa oan, ita hanoin fila fali sira. Ho família ida hanesan ne'e, ho ninia karakterístika rasik, ho ninia esperiénsia sira rasik. Nu'udar aman ida ne'ebé esforsu tebes ne'e, oras ne'e kuandu haree fali hanesan ne'e, saida mak ita-boot sente no saida mak ita-boot hakarak nafatin ba sira? Dehan katak ohin ó aban ha'u ne'ebé ha'u-nian ka siap to. Ne'ebé ha'u ita tenke prepara kondisoens, embora kondisaun ne'e bele sufisiente, atu husik hela. Ne'ebé, se karik ita hakarak prepara barraka ruma, embora barraka ruma aat ka normál, tenke ser iha. Mas ne'e dentro de posibilidade ita-nian. Ita labele dehan katak ita labele, mas ita obriga. Loos. Se ita bele karik ita prepara an ba. Tanba agora só para barak liu maka. La'ós barak, akontese ona. Kuandu ema balu mate, nia oan balu mós la tanis. Ita haree ita dehan katak, ema ne'e aman mate, aman mate mas la saudade, la triste. Maibé ita haree ne'e ka, ema ne'e mós razaun. Aman ida ke moris mete to'o lanu, mete ho buat seluk-seluk, asneiras oioin. Iha fatin oan aborrese. Di'ak liu mate tiha ba. Ne'ebé ita kuandu hanoin kona-ba hirak ne'e, ita mós tenke koloka ita-nia an halo di'ak. Labele ita dehan de'it, depois ita mós lakohi atu pratika. Ne'ebé ita-nia moris ne'e supaya ita tenke prepara an uitoan. Mais ke simples, mas ita tenke prepara an. Atu nune'e ita husik mundu ida-ne'e mós, sira labele sai vadiu liu. Ne'e mós supaya ita haree halo di'ak. Tanba ha'u haree, foin daudauk ha'u akompaña família balu, kuandu mate, sira iha karau barak. Karau Timor ne'e, karau luhan ida atus ba leten, karau barak mós hanesan. Uma mós di'ak. Maibé kuandu mate, rungu ranga barak ba oan sira. Ida-ne'e hadau ida-ne'e, ida-ne'e hakarak ida-ne'e, ida-ne'e hakarak ida-ne'e. Depois, sira-nia unidade hanesan malu mós la iha. Família mós haree malu matan la mós, sira-nia kaben sira mós haree malu matan la mós. Tanba ida-ne'ebá mak hela liu. Dala ruma to'o ita mate, atu ba tau ai-funan iha rate dehan, ó ba tau ba sasán hela hotu iha. Rikusoin la garante, ne'e rikusoin la garante. Agora, iha buat ida ne'ebé maka agora daudauk ita-boot halo hela. No, iha ema barak hatene, ema barak ne'ebé ba Fatubesi hatene. Buat saida maka dudu ita-boot? To'o ita-boot iha halo jardín hahú husi kedas dalan boot atu tama ba ita-boot nia rezidénsia ne'e. Jardín mós ai-funan tama to'o ita-boot nia fatin i kontinua kuidadu nafatin hanesan ne'e. Entaun, saida mak halo, hahú sai hanesan motivasaun primeiru para ita-boot halo buat hanesan ne'e? Tanba, oke, inisiativa privada ou tanba iha intensaun ruma atu halo hanesan ne'e? Supaya ha'u visiozu tebes ho ai-funan. Ne'ebé loos, hanesan ne'e espada dehan, kleur ona ba mós la hatene hela. Husi uma mai to'o entrada ne'e, la dook, 310 metros. Ne'e prontu agora. Ai-funan hotu? Ai-funan hotu agora. I moos nafatin? Moos nafatin. Ne'e mak ha'u hatene uitoan. Moos nafatin, ne'e loos. Tanba dala ruma ita haree dehan katak ita-nia rain. Buat sira hanesan ne'e la presiza tan ema atu hanorin ita. Ita rasik mak buka atu dezenvolve. Maibé para ha'u iha efeitu ida hanesan ne'e. Ha'u nunka gosta ko'alia de'it. Bainhira ha'u seidauk halo. Ha'u halo tiha hotu mak ha'u foin ko'alia. Atu bele fó motivasaun ba maluk ka ba família sira. Ne'ebé haree agora buat ne'e komesa la'o ona oin seluk uitoan. Ha'u kontente tebes. Tanba ha'u gosta buat ida natureza. Supaya dala ruma dadeer-saan kuandu ita hadeer, ita haree buat sira-ne'e mata kapás. Ema la ko'alia ha'u, mas dala ruma ha'u sempre ko'alia mes-mesak ne'e katak, Maromak halo hanesan mesak furak. Buat ida mak agora ha'u aumenta tan, mak ha'u gosta mós hakiak manu oan sira. Manu Tafui, manu Lakateu, manu codorniz, entaun, sin, Lakateu, loriku. Dala ruma dadeer-saan ita haree furak tebes, pá. Sente hanesan be. Se ita la hetan problema, ita sente katak ita moris ne'e hanesan ne'e ka. Ida-ne'e ne'e foin, hahú moris iha ita-boot, hahú halo hanesan ne'e ne'e, enkuantu ita-boot nia servisu menus ona ka, ou lae, ne'e dezde uluk kedas ita-boot iha paixaun ida hanesan ne'e ba atividade hanesan ne'e? Sin, supaya dezde uluk ha'u sempre iha paixaun hanesan ne'e. Dezde ke okupasaun ilegál, ita-nia maluk sira sorin sei okupa mós. Ha'u-nia vísiu ne'e halai tiha ona ida-ne'e. Ha'u gosta buat sira-ne'e dezde antes. Pois ne'e sai hanesan ezemplu ida ba família barak. Ha'u haksolok tebes kuandu foin daudaun ne'e ami-nia pároku bá hanoin tan fali atu halo fali kompetisaun iha fali ami-nia aldeia ida. Ha'u kontente tebes. Tipu de kompetisaun saida mak hanesan ita-boot halo daudaun? Sin, halo daudaun hanesan ne'e, sin. Halo hanesan ne'e. Talvez ya, tanba sira-nia padroeira ne'e mak Nossa Senhora das Dores, ne'ebé sei realiza iha 15 de setembro. Ko'alia kona-ba ne'e, em relação à vida espirituál família nian. Klaru, hanesan ohin dehan ita-boot la mai husi família ne'ebé maka iha liu relasaun ho kreda. Maibé Fatubesi mós koñesidu hanesan santuáriu ida. Sin. Ne'e duni, em relação à vida família nian, ita-boot ninia família rasik ne'e, la'ós família ida ita-boot nia inan-aman nian, ita-boot hola parte ba, família ida ita-boot ninian rasik ne'e, importánsia husi vida espirituál ba ita-boot ne'e oinsá? No ba família, ba ita-boot i ba família. So, ha'u hanoin, ha'u abitua tiha ona. Natoon ne'e, maske ha'u-nian husik ha'u foin mak 11 anos. Ha'u-nia aman foti fila fali ha'u-nia madrasta. Mas ami sempre moris hakmatek. Sempre hakmatek. Supaya ami iha família ha'u-nian ne'e, istória malu ne'e, nunka akontese halimar. Diskute, atu halo buat ruma, ne'e baibain. Maibé atu istória malu ne'e, lae. Agora, hanesan ohin señór padre husu kona-ba espirituál ninian. Ida husi ami-nia família ha'u-nian ne'e, hotu-hotu integradu. Ne'ebé, agora daudaun, supaya ita haree hanesan maka'as liután. Tanba uluk ne'e ne'e, ita-nia be pastorál ne'e ne'e, ladún la'o. Ikus-ikus ita-nia pastorál ne'e fatin-fatin, depende de'it ba ita-nia vontade. Alende iha prátika, realizasaun husi vida espirituál família nian daudaun ne'e ne'e, mak oinsá, maka reza hamutuk, orasaun tersu sira ka, ou orasaun espesífika família nian ka, ou partisipa de'it iha atividade komunidade, Fatubesi nian ka, oinsá? Reza família nian, ne'e reza, padre. Depois ami umlari ida mós, dala ruma mós ida reza ninia orasaun privadu, i reza mós tersu hamutuk. Só ke iha refeisaun sira mak dadeer-saan ne'e susar tebes. Dadeer-saan ida-idak ne'e? Ida-idak ninia. No mós meiudia. Dala ruma balu tama ikus, dala ruma balu tama tarde. Maibé kalan lae, sempre hamutuk. Iha antes de refeisaun. Sin, no mós, orasaun reza hamutuk ne'ebé ohin dehan ne'e, maka tersu ka ou orasaun seluk? Reza tersu, reza iha uma mós reza, ba reza santuáriu mós reza nafatin. I santuáriu ne'e kuaze família mós bá, ita-nia komunidade em jerál mós bá. Mas, supaya ora reza komunidade nian santuáriu ne'e, ne'e la'o. Maibé iha estadu de emerjénsia ne'e, ne'e ita haree oin seluk tan fali. katak? Supaya ne'e, ita tau dúvida ba ita, tanba ita hanoin katak ita-nia rai ne'e, ema fiar rai ne'e katak laiha hotu ona karik. Mas lae. Sia. Hatudu iha estadu de emerjénsia ne'e? Mak hatudu liu? Hatudu buat kapás. Sira rasik deskobre ne'e katak iha Semana Santa to'o iha Páskua, padre nia prezente laiha, maibé Maromak nia prezensa iha. Balu lori bee ba tau rasik. Balu lori ai-tahan ramu sira-ne'e ba tau iha ne'ebá. Prontu, santuáriu loke hela. Ita haree de'it. Nia fiar mak soe nia. Ne'e buat ne'ebé nia halo, nia halo de'it ba. Maromak ho nia, nia ho Maromak. Hatudu nia katak, afinál ema ne'e radikál hela nia moris hanesan ema Islami. Iha fatin-besik ita-boot mak hanesan katekista, i ao mesmo tempo ema hatene dehan katak ita-boot mak hein santuáriu Fatin-Besik. Ema barak, maluk sira barak seidauk hatene di'ak kona-ba santuáriu ne'e, ninia istória, i nune'e mós Na'in Feto Peregrina. Maibé ita hahú uluk husi santuáriu ne'e ninia istória, ita-boot bele haktuir took lai. Señór Padre, hanesan ne'e, iha 1986, se la sala iha fulan Abríl, mosu iha ne'ebá, Bispu matebian, altura seidauk bispu, Padre Dom Alberto Ricardo, sei hanesan pároku iha Motael. To'o iha ne'ebá ba ho padre pároku Ermena, Padre Mário Belo. La sala to'o iha ne'ebá uma ora ida, iha Fatin-Besik. Sira sa'e tiha ba iha kapelinha, teke, sira rua ba tiha kapelinha, teke estátua sira-ne'e hotu. Agora ona, Dom Alberto Ricardo matebian ko'alia hanesan ne'e. Ita buka to'o Viqueque sira mós ita la hetan. Ita buka parókia barak ita la hetan. Atu tun mak ne'ebá duni. Ne'ebé haruka ha'u atu tun estátua Nossa Senhora Peregrina. Peregrina ne'e atu tun. Mai tun la iha, atu tun mai, ami tun de'it. Atu tun la lori tun mai, atu tama ba iha kareta jeep, wane jeep marka Suzuki. Padre matebian Mário Belo mak lori duni kareta ne'e. I Dom Alberto matebian mak kaer estátua iha kareta laran. Ha'u husu ba padre matebian Amu Mário Belo, ha'u dehan katak, Amu. Lori ba ne'ebé? Lori ba ne'ebé? Nia hatete mai ha'u dehan katak, ne'e ita halo peregrinasaun ba Anu Santu Mariano. Ha'u dehan sei kleur, nia dehan katak pelumenus tinan ida. Ha'u dehan anu sama ne'e. Oh, haree de'it. Nia dehan haree de'it. Haree de'it. Haree de'it. Iha altura ne'ebá mós, para ha'u seidauk be sai hanesan be katekista ka ministru estraordináriu. Tanba iha maluk matebian ona ida. Nia mak sei moris hela be halo hela servisu ba ida-ne'e. Maibé to'o iha 1987 ne'e, nia hahú moras. Nia hahú moras, prontu. Ne'e ikus fali ona. Nia hahú moras. I iha 1987 ne'e, iha segundu Kongresu Vatikanu nian iha Balide. Ha'u mós mai hola parte iha ne'e, padre hotu hola parte. Amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo mós iha ne'e. Fila fali ba, Padre Mário Belo dehan katak, la dehan tan buat ida. Agora ó mak servisu fali fatin ne'e. Diretamente hatudu. Diretamente hatudu de'it. Prontu, ha'u husi 87. Ya, oh, ne'e duni ha'u husi 87. Ha'u husi 87, mak servisu hanesan katekista, sin, sin, ida ne'ebé hein santuáriu. Mas santuáriu, hahú sai nu'udar santuáriu ne'e tempu portugés nian kedas ka, hahú sai nu'udar santuáriu wainhira Na'in Feto Peregrina hahú la'o sai? Ida-ne'e, talvés ida-ne'e mak tinan agora ita bá fó mós memória ba ida-ne'e nian. Loos ne'e, señór padre, ne'e kapelinha ne'e koñesidu por, nia padroeira ne'e mak Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Tanba iha leten ne'e, imajen, estátua Nossa Senhora do Rosário de Fátima ne'e mak iha leten. Sin, iha ne'ebá, iha. Sin, atu tun fali estátua Na'in Feto Virjen Peregrina nian ne'e, lori la'o iha territóriu nasionál. Ne'ebé naran ida be Nossa Senhora do Rosário de Fátima ne'e, atu muda tiha fali ba sorin, maka'as fali mak ida be dehan katak Virjen Peregrina nian ne'e, ne'e hahú husi 87 mai to'o agora. Mas uluk ne'ebá ne'e kapela baibain. Kapela baibain, mas para la'ós santuáriu. La, santuáriu foin hahú agora. Foin hahú. Maibé, estasaun ida ke, estasaun mais antigu iha Ermera mak ne'e. La, uluk la to'o sai misaun. Tanba misaun iha Ermera de'it, no iha Maliana, no sira seluk. Estátua Nossa Senhora Peregrina nian ne'e, iha ne'ebá iha kedas, ita-boot hatene mai iha sá tinan, iha ne'ebá? Agora, señór padre, konforme istória ne'ebé mak katuas sira konta, katak estátua ne'e iha kedas 1920 iha tiha ona. Ne'ebé 1922 ne'e, kapelinha ne'e mós hamriik ona mane. 1922. Sin, 1922. Maibé la'ós estatu ne'e mesak. Iha inventarizasaun iha ne'ebá ne'e estatu ualu. Nos sira Iha inventarizasaun iha Kapolina nian. Sin. Santa Regina Menino Jesus, Santa Rita de Cássia, Santo António de Lisboa, Santo Francisco Xavier, São José e Sagrado Coração de Jesus. Oito estátuas. Ne'e estátuas ne'ebé mais Portugal. Mais Portugal. Mas ne'e mak Kapolina ida, maibé tau hotu iha ne'ebá. Na'in-lulik uluk la hela iha ne'ebá. La hela. Para uluk ne'e susar la halimar. Maibé frekuénsia ba halo servisu pastorál sira-nian iha ne'ebá. Sempre iha, sin. Iha, sempre iha. Agora ita bá fali. Agora sai tiha hanesan santuáriu. Ne'ebé maka ita bele dehan santuáriu ne'ebé mak hola faz parte iha Arkidioseze Dili nian. Sai tiha hanesan santuáriu, hahú husi ita-boot ninia tempu antes sai hanesan katekista, depois de katekista, haree nu'udar santuáriu ne'e, oinsá ninia impaktu ba sarani sira iha ne'ebá ne'e rasik, sarani sira iha Ermera rasik, ho influénsia husi Virjen Peregrina nian, ita-boot ninia observasaun. Ou testemuña di'ak liu, ita dehan ita-boot nia testemuña. Hanesan ohin ha'u, se padre ha'u hakarak dehan katak, iha komunidade rasik iha Fatubesi ne'e, atu konta husi 2003, 4, 5, mai ladún di'ak fali, ladún di'ak tiha. Mas agora ohin sira fala ativu. I santuáriu nunka taka iha loron ida. Loron ida. Loron. Sin. To'o 5 horas iha grupus, grupus. Ida di'ak ba halo nia, ba orasaun, ba reza tersu. I hahú mós agora ne'e hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak ida di'ak ba, ema ba reza be. Atu mai indulnésia plenária iha tinan ne'e ne'e. Mais que 5000. Ne'e to'o de'it iha Janeiru. Janeiru mai oin ne'e ha'u haree sei liu tan ne'e. Rejistadu. Sin, rejistadu. Agora, buat ne'ebé mak ita haree ne'e, supaya haree hanesan estátua ne'e estátua di'ak. Ita bele dehan mós hanesan veterana ida. Estátua ida-ne'e mós ajuda ba prosesu libertasaun, ne'ebé 87, 88, sai hodi fó volta territóriu nasionál. Mas ita-nia atensaun seidauk fó másimu didi'ak. Katak? Nia fatin ne'e, ita nunka, hanesan ema baibain karik, simu tiha ona kondekorasaun. Maibé ita-nia fatin ne'e, mós nune'e hela de'it. Maibé atu dehan de'it katak la hatene loos bainhira ita atu mehi atu hanoin nia fatin ne'e. Tanba estátua ne'e iha de'it kapelinha ne'e de'it. Loloos tenke iha fatin ida, diretamente ba estátua Virjen Peregrina. Ita haree hanesan Soibada nian. Ne'e ida. Depois kondisaun mós ita haree fatin ne'e ne'e, área ne'ebé maka santuáriu ne'e okupa ba, ne'e sai tiha ona propriedade dioseze nian. Tanba ho de'it estátua Virjen Peregrina nian ne'e, ne'e la'ós Fatubesi nian, la'ós Ermera nian, maibé nivel nasionál dioseze Dili. Ne'ebé sai tiha ona sai tiha ona patrimóniu ba dioseze Dili. Prontu, ida-ne'e oinsá maka dioseze Dili atu bele hanoin kona-ba ida-ne'e nian. Nune'e mós, ita-nia maluk sira ne'ebé mak governantes. Karik Maromak bele tulun sira ba, loke sira-nia olun sira laran. Atu sira bele hanoin loos dehan katak. Mas ne'e, ita-boot ko'alia mós ida-ne'e ne'e tanba iha relasaun ho peregrinasaun ne'ebé Virjen Peregrina halo iha 86, 88. 87, 88, i ne'e momentu, ita tama kle'an ona ne'e lai. Momentu kuandu foti estátua sai, Padre Mário Belo hatán de'it hanesan ohin de'it. Maibé la iha, la dehan katak la'o ne'e ho intensaun ruma. Dehan de'it katak la'o tanba anu marianu. Ne'e de'it. Maibé ninia implikasaun katak la'o i depois iha mós asuntus polítikus nian tama hotu iha laran ona. Supaya ne'e ha'u haree hanesan Padre Martin, Padre Mário Belo. Oi, ne'e, nia ba buat sira hanesan ne'e, nia nunka atu bele ko'alia arbiru, tanba nia mós, ha'u akompaña rasik. Nia lakohi atu ema kaer ema. Ne'ebé nia ko'alia ne'e, ne'e liu hela de'it. Maibé haree husi objetivu ninian ne'e, ita hotu hatene katak dedika hela ba ida-ne'e, para prosesu da libertasaun. Ida-ne'e mak halo ida-ne'e. Yo, prontu. Atu dedika ou la dedika, maibé o que de facto é mak katak kuandu la'o ne'e, i hola parte duni ba ida-ne'e, timoroan sira espresa sira-nia moris, sira-nia dezeju ba Virjen Peregrina, i Virjen Peregrina tulun duni. Mas Virjen Peregrina la'o iha Timor ne'e mak dala ida ne'e de'it ka? Dala rua, só. Dala rua. 87, 88, a nível territóriu nasionál. 2013, to'o Atambua. Ida foin daudaun. Foin daudaun, sin. Ida ha'u hakarak dehan antes ne'e, antes ne'e dala ida de'it. Antes ne'e la'o dala ida de'it. Ohin ita-boot temi dehan katak patrimóniu, sai tiha ona patrimóniu ida Arkidioseze Dili nian. Sin. Patrimóniu, maibé liuliu ita bele dehan katak santuáriu ida. Sin. Arkidioseze Dili nian. Entaun ida-ne'e a nivel ita ko'alia kona-ba hanesan daudaun nia relasaun ho istória luta Timor nian, ho povu Timor ninia moris rasik, ho povu Timor rasik ho Virjen Peregrina. Bele mós, hanesan ita-boot nia hanoin, ida-ne'e, nia bele mós sai hanesan, além de patrimóniu arkidioseze, bele mós sai hanesan patrimóniu ida nasaun nian tanba, sin, istória, sin, ne'ebé mak iha ne'e ka oinsá, ka lae? Loloos tenke fó konsiderasaun hanesan sá pa nian. Patrimóniu ba dioseze Dili. I mós, ita tenke valoriza, tanba ho peregrinasaun jornada ne'ebé mak halo 87, 88, halo ba ema barbarak. Se karik ita ko'alia kona-ba, prontu, maneira polítika dehan katak unidade nasionál. Estátua ne'e mós halo ba ema. Halo ema sira ne'ebé mak atu kesar malu mós. Evita hadook an husi kesar malu sira. Ema ne'ebé la hadomi malu mós, hadomi malu fila fali. Liuliu ita haree hanesan balun ne'ebé mak moras. Hetan duni kura ba sira-nia moras sira-ne'e. Ne'e, 87, 88 ne'e, iha buat lubuk ida. Ha'u to'o haree iha fotografia balu to'o agora sei iha. Uluk ne'e mákina di'ak ne'e, mákina agora mak prontu. Teknolojia moderna, buat hotu foun. Maibé uluk kuandu ema kaer mákina Canon ne'e, hola parte ona mákina di'ak. Maibé kuandu foti fotografia ne'e, angár ida fatuk besi ne'e, ho dois angares. Maibé estátua ne'e aat liu fali. Fotografia ne'e. Liu fali be angár. I buat seluk tan sá pa ne'e mós. Hanesan ohin sá pa dehan, ha'u dehan tan dehan katak bainhira loos mak ita-nia maluk sira bele fó konsiderasaun ba valór sira. Tanba se lae hanoin dehan katak estátua Virjen Peregrina ne'e, fatuk besi nian ka Ermera nian. La loos. Ita bele dehan mós la'ós Arkidioseze Dili nian. La'ós Arkidioseze Dili. Iha territóriu ne'e faz parte, sin, Arkidioseze Dili nian, maibé na istória, ita bele dehan katak nasionál, Timor. Sin, sá pa nasionál. Timor sira-nia hotu. Depois, hanesan dehan katak ita dehan Dioseze Dili, ninia peregrinasaun, ninia jornada ne'e, seidauk fó de'it kobertura ba Dioseze Dili a nivel territóriu nasionál. Ita-boot nia esperiénsia pesoál, iha ne'e é mais pesoál. Ita-boot nia esperiénsia pesoál, esperiénsia kona-ba fiar ne'e rasik, no mós ita-boot nia esperiénsia kona-ba relasaun ho ema sira ne'ebé mak ita-boot serví, sarani sira, com certeza. Ne'e halo ita-boot nu'udar katekista ne'ebé hein santuáriu ne'e, esperiénsia espesífiku ruma ne'ebé ita-boot hakarak haktuir mak saida? Experiência da fé, com certeza. Ne'e sá pa fó admirasaun barak ba ita. Tanba iha okupasaun ilegál Indonézia iha ita-nia fatin. Dala ruma tropas Indonézia sira dehan hanesan ne'e: Orang lebih percaya katekis daripada Pak Desa. Loos, sinu kona lian, igreja nakonu tiha ona. Maibé sá pa ha'u hanoin ida-ne'e. Ha'u lamenta tebes. Hahalok ida-ne'e mak halo be Amu Francisco, Amu Hilário, mate soai tanba sira. Ema hotu hakarak bá konsentra igreja. Iha altura ne'ebá hanesan ne'e. Ita kuandu era sinu ema parte ona igreja. Ikus mai, ikus mai, ema komesa kontente, ho buat oioin. Dala ruma ita hakarak dere sinu, ema ita dere sinu to'o talen kotuk mós. Ema la mai. Prontu, buat sira-ne'e ita haree dehan katak iha pozitivu, iha negativu. Dala ruma ita ema sarani ne'e materializmu demais. Ba objetivu sira-ne'e mak iha. Iha akompaña buat oioin, oioin loron, ita-nia nasaun la'o. Ne'ebé ita-nia fiar ne'e dala ruma atu mehis. Mas balu mós lae, la katak ita hotu-hotu hanesan ne'e. Balu mós koñese nia an. Ne'ebé, ema ne'e ba fiar, embora família ninian, entaun komunidade ninian. Ha'u sei optimista hela. Tanba Uluk Reverendu Padre Mário Guerra Matebian dehan katak, neineik fatin ne'e sei sai kios. Ha'u-nia fuan ki'ik tiha. Saida mak sai kios? Santuáriu ne'e sai tiha kios. Tanba? Tanba partisipasaun ema nian. Momentu ne'ebá, momentu ne'ebá menus. Sin, menus tiha. Maibé, ha'u iha konfiansa ida iha tempu sira tuirmai ne'e, liuliu ba jerasaun foun sira. Tanba jerasaun foun ne'e mak ita hatene katak sira ne'e mak futuru ba família i futuru ba igreja. Ne'ebé sira ne'e ativu fali ona, em medida ho ninia inisiativa rasik, ne'ebé ha'u otimista tebes. Tanba, señór padre, kuandu ema ne'ebé mak ita dada ne'e, nia hein de'it ita dada. Ita dada mak nia sei la mai. Maibé ida mai rasik ne'e, nia ne'e iha ona ninia prinsípiu, nia iha ona ninia inisiativa, ne'ebé nia koloka nia an, ita haree ne'e di'ak kedas. Ha'u pasu ke ema ne'ebé ita buka dada de'it, dada de'it. Mas ema balu mós hanesan ita maluk balu mós ko'alia dehan katak, ha'u la bá igreja tanba ha'u la sala. Loos. Prontu, komu la sala, lalika mai. Oh, di'ak. Agora, em relasaun iha devosaun ba ita Na'in Feto, ita-boot nia testemuñu fiar kona-ba ne'e oinsá, ba Na'in Feto Peregrina. Com certeza, hanesan katekista, ita-boot iha devosaun fiar ne'ebé boot tebes, maibé ita-boot ninia testemuñu kona-ba Na'in Feto Peregrina nian. Señór padre, ne'e ne'e la iha tan dúvida ida. La iha, ba ha'u la iha dúvida ida ho estátua Virjen Peregrina nian. Tanba sá tinan mak ida-ne'e, eleisaun ida ikus, la seidauk ikus karik. Husi Indonézia ninian. Ita-nia maluk sira halai iha antigus kombatentes sira, sira kuandu la, sira gerrilla, halo gerrilla, lansa granada iha fatin besik. Granada ne'ebé mak tun iha fatin sira laran. I kalan ne'e kedas, señora ida hakilar. Ema barak rona. Altura ida ne'ebá, amu señór padre Sanso mak pároku Ermera. Dia seguinte, ha'u tenke fó koñesimentu ba, informa ba padre Sanso, Reverendu Padre Sanso, i to'o Amu Bispu Dom Carlos. Kona-ba señora ida hakilar. Ne'ebé, ita la iha dúvida. La iha dúvida. Agora, husi ne'e, ko'alia mós kona-ba altura ida ne'ebá nian ona. Entaun, ha'u hakarak ita fila fali ba ita-boot nia partisipasaun iha luta. Antes ita iha inísiu kedas haktuir tiha ona. Entaun, durante funu ne'e, ita-boot partisipa oinsá? Hanesan katekista ka ou kontinua hanesan joven, mak tempu barak liu kontinua hanesan joven, ne'ebé forma tiha ona família? Ou bele mós to'o ona iha tempu ne'ebé ita-boot tama ona iha katekista mak ativu liu iha funu? Ita kahur buat ne'e oinsá? Sin, sin. Señór padre, ne'e loos. Ita iha hanoin. Hanoin de'it ke nunka kotu. Maibé ita iha husi fronteira norte, husi to'o oeste, to'o súl. Altura ne'ebá abertamente, ita la iha ligasaun. Ainda bem que señór Ernesto sei bele reziste uitoan iha ai-laran. Prontu, mas ita seidauk lakon ita-nia esperansa. Ha'u dehan ne'e tanba señór padre, dala ruma ha'u ko'alia sala, ema sempre kesar tan ha'u ba ita-nia maluk inimigu sira, ita-nia maun-alin sira. Ne'ebé prontu, ba ita, ba sira-ne'e hotu, são coisas que sala ba, husi ita-nia teis sai ne'ebá. Sira balu mós simbóliku, sira la nu'u interese ida. Entaun depois ha'u sai tiha hanesan katekista, hanesan ohin ha'u dehan ba señór padre. Knaar ne'ebé mak ha'u simu iha parókia Ermera ne'e hanesan ema Komisaun de Informasaun Direitus Umanus. Ida-ne'e vida ida. Halo katekista ao mesmo tempo, sin, Komisaun de, sira Informasaun ba Direitus Umanus. Sin. Ne'e knaar ne'e, ida-idak nian. Mas objetivu ne'e, ida de'it. Ba independénsia. Ida-ne'e señór padre, todan uitoan. Mas ne'e husi, ne'e la'ós ona husi partidu, ne'e la'ós husi ona partidu, liña be libertasaun nasionál, luta libertasaun nasionál, sin, sin, ne'e. Ne'e delegadu husi Padre Matebian Mário Belo. Ah, Padre Mário Belo mak fó? Fó, fó knaar. Fó knaar ne'e. Pois, para knaar ne'e la'ós ba para outro no local de'it. Halo buat, quer dizer, ha'u-nia partisipasaun la'ós boot liu, mas agora ita ko'alia agora, ema la valoriza. Maibé momentu ne'ebá susar. Ah, maibé testemuñu da vida, sin. Sin, testemuñu da vida. Hanesan akontesimentu iha Luelaku. Kuandu saudozu Konis Santana. Ema dispersa, iha joven feto ida. Halai, la hatene tuir dalan. Nia naran Balbina. Mai to'o iha fatin-besik. Nia hakarak buka ligasaun ho Reverendu Padre Domingos Soares, alias Maubere, hakarak bá to'o leten foho. Señór padre, ha'u hanoin ita, ha'u hanoin katak agora joven bele estraga ita. Se inimigu kaer nia agora, nia la aguenta ho presaun inimigu ne'e, nia tenke deskobre buat oioin. Pasa informasaun. Sin. Ha'u tahan tiha nia, ha'u bá bá tiha santuáriu, ha'u lori tiha nia ba uma, ha'u telefone, ha'u loos telefone, dia seguinte ha'u haruka kedas katekista sira mai to'o Reverendu Padre Alves, natoon pároku iha Ermera, dehan katak iha labarik feto ida-ne'e halai husi Maliana ba mai, maibé hakarak bá to'o Letefoho. Ha'u lori nia. Lori mós Sr. Padre, araska tebes. Mai dehan ba Amu Pároku Alves, kareta sai tiha. Entaun buka fali mikrolet ida. I mikrolet ida-ne'e mós, joven na'in-rua agora ida agora daudaun iha parte governu nian, Sekretáriu Estadu, ida agora iha daudaun adidu iha Filipinas ne'ebá. Sira mai dehan, ha'u dehan katak, entaun buka kareta ida. Kondutór ne'e agora daudaun iha Irlandia. Atesta fali mina ba kareta mikrolet ida-ne'e hodi lori alin feto ne'e mai to'o Ermera. Nia estafeta? Alin feto estafeta? La hatene, nia la atu estafeta, nia ligasaun duni. Fó iha madre sira. Dia seguinte, Padre Tavares mós mai foti fali Ermera, lori fali ba Maliana. Seluk tan, Padre. Ne'e, iha balu, iha na'in-rua ka tolu ida. Ida-ne'e mak ha'u natoon ne'e, Sr. Padre, ha'u seidauk hatene didi'ak. Ha'u hatene, maibé dehan fatin iha dioseze nia sorin. Cruz Vermelha sira iha ne'e. Kuandu iha informasaun balu ke ikus ha'u fó ba Reverendu Padre Alves, Padre Alves, dokolu tiha. Buat hahalok la di'ak. Ne'ebé mak ita maluk sira uluk aplika. Entaun prontu ha'u mós lori diretamente mai. Mai ha'u mós ladún sente furak atu bá diretamente ba Cruz Vermelha tanba hakfodak ho inimigu nia atensaun. Ha'u fó fali iha mana mate-been ida, Leonora, Padre Jesuíta nia biin. Mak kanaliza fó de'it surat to'o ba iha Cruz Vermelha. Mai Cruz Vermelha altura ne'ebá iha atensaun tebes. Surat to'o, dia seguinte sira to'o. Ne'e ligasaun maka'as liu ho Cruz Vermelha, tanba ita-boot nia servisu ne'ebé mak halo. Ligasaun ho fali maluk sira iha ai-laran, iha? Iha, iha. Iha, ba sira mak ita nia ne'ebá ne'e, ha'u ne'e. Supaya ema di'ak hatene istória. Ha'u lori konta fali istória Ainaro nian, Manatutu nian. Tanba ne'e maluk sira iha Ainaro, iha Manatutu. Tenke propriamente iha Fatubesi. Fatubesi ho Ermera. Ita-boot nia esperiénsia rasik ho sira? Iha, mai uma. Fantástiku, ita-nia gerrilleiru sira baibain, la'ós sira hanesan 24 anos. Porque buat fahe ba rua mana, Sr. Padre. Veteranu sira buat seluk ida, antigus kombatentes sira buat seluk ida. Ne'ebé ita rona baibain ne'e katak veteranu ne'e la ema la atu atus rua ida. Antigus kombatentes ne'e, agora butuk ba butuk. Prontu, kan la'o hanesan ne'e, buat la'o hanesan ne'e ba. Ita labele bá halo fali ita-nia komentáriu ba ida-ne'e. Sin. Sin, hanesan hala'o moris hanesan juventude, hahú inísiu hanesan juventude ida iha hakarak di'ak ba Timor, ba independénsia. Hanesan família, aman família nian, i ao mesmo tempo depois ikus mai hanesan katekista ida ne'ebé hein santuáriu ida famozu iha Timor. Ita-boot nia mensajen, prinsipalmente mensajen uluk nanain ba sira ne'ebé moris hanesan família mak saida? Ba sira ne'ebé ema sarani sira, ita-boot nia mensajen mak saida no ba timoroan sira rasik, hanesan sidadaun, ita-boot nia mensajen mak saida, hanesan aman ida ne'ebé partisipa, ao mesmo tempo mós moris no fó testemuñu kona-ba ne'e. Di'ak, para mensajen barak rua. Ida, ba família, ba ita katóliku rasik. Atu ita firmeza ita-nia fatin. Hanesan ema katóliku, tuir kompromisu ne'ebé ita kompromete, iha sakramentu sira ita simu, iha padre selebrante nia oin, asembleia nia oin, i Maromak nia futar oin. Tenke sai firmeza, ita labele orsida haliis tun sa'e. Monu iha profeta falsu sira. Depois hanesan ema kaben-na'in, ha'u lamenta. Ita tenke tau ita-nia kompromisu ida kaben-na'in ne'e iha nia fatin. Atu nune'e ita-nia umbalan, ita-nia oan sira mós bele moris ho feliz, ho buat di'ak, hahalok di'ak ne'ebé mak inan-aman hatudu, ita inan-aman sai modelu ba ita-nia oan sira, i bele banati tuir Sagrada Família Nazaré nian ne'ebé mak ita rasik nu'udar ema katóliku hatene. Agora ba jerasaun foun, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak jerasaun foun maka futuru ba família i futuru ba nasaun. Husi, la hatene husi Timor, ha'u la hatene tuir, mas asu tuir mós husi Ermera katak ita-nia foin-sa'e sira hola malu ho tinan ki'ik. Ha'u hanoin ne'e loos, buat ida ke ne'e labele. Labele ema hotu-hotu atu sai padre ka sai madre. Karik Maromak bolu ema barbarak, Maromak hili ema ida ka rua de'it. Ne'ebé hakarak foti vokasaun ida hanesan ema kaben-na'in ne'e livre. Maibé haree ba tinan tenke ser to'o netik ba. Tanba ne'e liafuan ne'e dehan hanesan ne'e, ne'e ha'u iha ideia badak ona ida. Ne'ebé dehan husi livru Génesis, kapítulu 1, versíkulu 28, dehan buat kapás tebes. Deus vos abençoe e lhes ordenou: Sede férteis e multiplicai-vos, povoai e sujeitai toda a terra, dominai sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e todo o animal que rasteja sobre a terra. Ne'ebé, halo malu ne'e di'ak. Ita haree hanesan, igreja rasik preokupa i governu sira mós preokupa. Tinan to'o ba, bele responsabilidade. Hatene ona koloka an. Labele ansi. Atu dehan de'it dehan katak ansi demais mós bele motuk. Demora demais mós bele sin. Ne'ebé ha'u hakarak formula hanesan ne'e. Motuk ne'e tanba la iha responsabilidade. Seidauk iha servisu. Dala ruma hakarak kaben, maibé kaben ne'e kaben despaxa de'it. Kaben tiha hotu depois la hatene tuir kompromisu saida mak nia halo. Agora ita dehan katak sin ne'e hanesan ne'e. Tanba se demora liu 40, 50 anos mak kaben. Labarik bainhira uluk 20 anos, agora 17 anos. Bainhira labarik halo 17 anos, para sai hanesan joven, iha responsabilidade ba nia an rasik, ita hetan ona 60 e tal. Maibé to'o 60 e tal ne'e, ita sei moris karik, ita mate tiha ona karik. Ne'ebé ha'u foti ideia ne'e katak ida. Lalais mós motuk, demora mós sin. Ladún. Maibé la'ós liat, ha'u formula karik katak responsabilidade. Ba ema sarani sira, nu'udar katekista ne'e, ita-boot dehan saida? Ba ema sarani sira. Ba ema sarani sira ha'u, señór padre, ne'e mós kapás. Ha'u la hatene tanba sá. Ita haree ita-nia esperiénsia buat oioin. Mensajen badak liu ba sira, ba sira. Hanesan katekista ida-nia mensajen. Fó valór ba ita-nia kultura ba. Valór. Maibé labele adora ba ita-nia kultura. Ida-ne'e ba ita-nia sarani sira. Adora Maromak. Sin. Kultura ne'e tanba buat ida hatudu dehan katak ligasaun família, aman, oan, avó, tiu, mak ne'e. Maibé labele adora ba kultura. Entaun, señór padre, kultura la salva ita iha funu laran. Ne'e, labele sai fali lia naruk. Ita-nia moris hela foho rua nia leet. Se karik la iha Maromak ita, ita-nia ukun-an ne'e la hatene ita to'o ka la to'o. Ázia ne'e, sé mak Indonézia, sé mak Austrália. Ne'e duni tuir ita-boot nia testemuñu nu'udar katekista ida, ukun-an ne'e, aleinde ita-nia esforsu tanba mós Maromak. Aleinde ita-nia esforsu rasik, maibé mós tanba Maromak ninia tulun. Ne'e loos, Pak. Sem dúvida. Depois, Pak, agora hanesan be, 12 de outubro, kuandu Amu Papa vizita Amu Papa nia tasi-tolu ne'e. Ha'u to'o agora ha'u sei hanoin hela. Ne'ebé ita ko'alia buat ne'e, Pak, susar uitoan. Loloos nia labele rai ita-nia rai. Ne'ebé ita-nia padre sira ne'e, ita-nia padre to'o ita-nia bispu ne'e, la hatene sira hanoin halo nu'usá, Maromak nia Espíritu Santu nia bele naroman leno ba sira halo nu'usá. Oinsá mak bele tau krusifiksu iha rai para Amu Papa bele rai. Será que Indonézia bandu ne'e katak Amu Papa labele rai ita-nia rai, ita-nia rai Timor? Loos. Ne'ebé, padre, buat sira-ne'e hotu prontu. Di'ak. Besik ba. Agradese barak ba ita-boot nia prezensa, ita-boot nia fahe esperiénsia moris nian, ne'ebé com certeza sei folin mai telespetadór sira, mai ami hotu, i ba ita-boot nia moris ne'ebé sei kontinua ho Maromak nia tulun. Maluk telespetadór sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia sorumutu iha programa oras ida-ne'e, ba edisaun ida-ne'e nian. Ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho Maromak nia tulun, com certeza. Em primeiro lugar, o apelo à unidade do povo de Timor-Leste.